Bibi! Ah, tata, orange. Hala, asim ang mukha. Ay, asim. Asim ba? Opo daw. Kagatin mo. Ay. Ay, ay, ay. Sa pa, last na. Hmm? Hmm? Asim. Wala. May orange ka na, be. Ay, last na. Orange. Hala, sige, likot. Ayaw mo na? Ha? Ayaw na? Hala, sige. Iba naman ang trip mo. Ay! Hala, sige. Likot, oh. Oh, sige, ha? Hawak. Oh, kain. Ay, kain. Sige, kain. Kinikilig. Pati naman. Ano pa? Paano mo sa kanya? Ayaw niya nang hawakan. Alam niya na eh. First time kinakain, no? Hold. Likot. Sige. Kain. Kain mo, kain. Yan. Nasa nose niya. Pasok mo sa ilong mo. Ay, wala sa. Ay. Kagatin mo, be, para may asim. Didilaan mo lang eh. Say bye-bye na, Napang-apat be. ka na ata to. Say bye-bye na. Bye-bye. Be, sabihin mo bye-bye. Bye-bye.